Helo a chroeso I bodlediad diweddara ni yma yn Archwilio Cymru. Heddi ni yn mynd I fod yn trafod bod yn hyfforddai graddedig yn Archwilio Cymru. A mae gyda ni 3 o'n hyfforddai graddedig ni yma I drafod sut beth yw I fod yn hyfforddai graddedig ac I roi gyflwyno cais. A gobeithio eich annog chi I fod yn hyfforddai graddedig a gyflwyno cais. Felly, yn gyntaf, newn ni fynd rownd a just cael pob un I gyflwyno chi hunan. Sabel, ti'n mynd dechrau? Helo, Sabel dwi'n, beth ti'n cael efo, hyfforddai graddedig blwyddyn 4 bellach. So mae o'n 4 blynedd I gyd. Wedyn nes I gychwyn yn haf 2017. A wedyn, so mae gennai mond ryw 8 mis ar ôl ar yng ngcontract, a wedyn fydd eisiau meddwl fe neu wedyn. Wych, wel, pob lwc di'r canlyniadau ar roliadau. Diolch. Meleri? So Meleri dwi. Dwi newydd I mewn i'n rhydedd blwyddyn, so blwyddyn tu ôl I Sabel. Dwi wedi cael ein lleoli yn y de-orllewin, so yn y swyddfa gar Abertawe. Gwych. A'r un sydd wedi dod mewn i'n plith ni mwyaf diweddar, Morgan. So enw fi yw Morgan, dwi'n y blwyddyn cohort 1, so nes I ymuno tua 2 mis yn ôl. So cyn hynny oedd fi'n astudio economeg ym Mhrifysgol Caerdydd, so just wedi dechrau. Gwych. Nawr, yn gyntaf, be licen I wybod yw beth nath ysbardino chi I roi cais mewn ar gyfer Archwilio Cymru ac ar gyfer y swydd yma. Achos fi'n gwybod dyw Archwilio Cymru falle nid y mwyaf gweladwys, felly ddiddordeb 'da fi hefyd I wybod sut wnaethoch chi ffindio Archwilio Cymru yn lle cyntaf. Meleri, beth amdano ti? So, yn ystod fel blwyddyn ola nghenllyn graddu, oedd yn un o'r opsiynau fi, a o'n I eisiau aros yng Nghymru ar ôl graddio, so oedd hwnna kind of yn neud pethau bach fwy cul. Fi'n credu mae digwydd clywed am Archwilio Cymru nes I. O'n I ddim wedi clywed amdanyn nhw cynt, ond wedyn pam dechreuais I edrych mewn iddyn nhw beth o'n nhw'n gwneud a gweld fod nhw yn gallu cynnig cymhwyster ACA, o'n I wedi penderfynu mynd amdani. Gwych. Sabel, oedd hwnna'n atrinio gyda ti hefyd? Eitha. Nes I ar ôl graddio, nes I weithio am 2 blynedd. A wedyn ar ôl hynna, o'n i'n teimlo bod fi eisiau newid a bod fi eisiau beth gwahanol. Ac wedyn mam nath fidio'r swydd a dweud, dwi'n meddwl sy'n hwn rili'n siwtio chdi. A wedyn, o'n I ddim yn hollol siŵr os o'n I eisiau mynd fewn I rhywbeth oedd yn 4 blynedd o hyfforddi. Ar y pryd o'n i'n teimlo, mae hynna'n hir, dwi'n siŵr os dwi'n barod I neud math yna o commitment. Ond wedyn, oedd rhywun dwi'n nabod yn gweithio I Archwilio Cymru, Eiros, mae'n gweithio i'r ochr perfformiad. A nath o berswadio fi, fatha, mae o'n le rili da I weithio, ac gei di lot o fatha support yn ystod y 4 blynedd, a mae rili werth o. So nes I wrando ar Eiros a nes I wneud cais. A dwi'n rili falch bod fi wedi, achos yn edrych yn ôl wan, mae'r 4 blynedd jyst I fflio, da. Fedrai'm credu bod fi wedi cyrraedd y diwedd. A dydy o'm rili di teimlo fatha, o'n i'n meddwl sa fo'n slog, a sa fo'n ormod I wneud swydd a trio hyfforddi, ond rili mae'r balans yn dda, da. A pan ti'n gweithio efo pobl, maen nhw'n cymryd I ystyriaeth bod gen ti ar oliadau, a mae pawb yn dallt fatha y pwysau sy'n arnych chdi. So, dwi'n falch bod Eir a fo mam di berswadio fi'n diwedd I fynd amdani. Ni'n falch hefyd, Sabel. Morgan, beth amdano ti? So nes I fynd I diwrnod agored gyda chyflogwyr pryd maen nhw'n dod i'r brifysgol. A nes I gyfarfod gyda Charles sy'n gweithio I Archwilio Cymru a naeth perswadio fi I ymgeisio am y swydd. So dyna sut nes I penderfynu. Ond yr un peth am Meleri hefyd oedd fi'n eisiau aros yng Nghymru yn lle fynd I Lloegr neu rhywbeth. So oedd hwnna'n rheswm fawr ac o ystyried mae fel gwaith yn y sector cyhoeddus. So oedd hwnna'n apeliad fi hefyd oherwydd mae gen I fyforddim yn y sector cyhoeddus yng Nghymru. So oedd hwnna'n rheswm enfawr. Gwych. Yna'r Morgan, ti sydd wedi
mynd trwy'r broses yma mwyaf diweddar a gyda fe'n mwyaf ffres yn dyfeddol di, ond siw beth oedd y broses recrwtio i ti? Nes i fwynhau, oedd yn eitha wahanol wrth ystyried fel ymgeisio i fusnesau eraill, oherwydd does dim fel cyfweliad cyn fynd i assessment centre sy'n wahanol i busnesau eraill, lle ti'n cael cyfweliad, wedyn mynd i'r assessment centre, wedyn cael cyfweliad arall. So, oedd hwnna'n dda dwi'n credu, oherwydd fy'n rhoi ti siawns i fangos eich hunan yn neud fel gwaith cyn yr actual cyfweliad, os mae hwnna'n neud sens. Nawr, yn gwybod bod e'n cwpl o flynyddoedd ers i chi'ch dwy fynd trwy'r broses recrwtio, ond beth oedd e i ti, Sabel? Felly oedd y diwrnod ei hun, o'ch ti'n gwneud lot o dasgau gwahanol, dyn nhw'n pnawn yn oedd task grŵp. A do nes i rili mwynhau, a wedyn dod yn ôl i'r cyfweliad wedyn, ond beth swn i ddweud ydy, nes i wneud cais i wneud rhanna ohono fo drwy Gymraeg, ac nath Archwilio Cymru wrando a ges i wneud lot o'r camau yn Gymraeg, felly o hynna reit braf bod fi wedi canu hynna, achos dwi'm yn gwybod sut mae bobl eraill yn teimlo, ond weithiau dwi'n teimlo bod fi'n cyfleu fy hun yn well yn siarad yn Gymraeg da. Wedyn, o'n i falch o gael y cyfle yna. Gwych. Beth yn dda ti, Meleri? Ie, bandant yn rhannu'r un gefnogaeth fo'r Gymraeg yn ystod yn ceisio am y swydd. O'n i'n digon ffodus i gael, nath nhw'r ymdrech i roi person yn siarad Cymraeg ar y panel interview. So oedd hwnna, a y wir di helpu ni fi teimlo'n gyfforddus yn y lle gynta. Ti wastad yn help? Wel, oedd cyfweliad fi un wythnos cyn y lockdown, so oedd fi'n eitha lwcus, ond oedd rhai eraill ar ôl. So, dy'r Covid dim really mor fawr ar adeg ni, ond So gysdi gyfle wneud y wyneb yn wyneb wedyn? So nes i wneud y wyneb yn wyneb, ond wedyn oedd rhai eraill yr wythnos ar ôl fi, ond naeth nhw'n wneud e ar-lein wedyn. So, oedd fi'n lwcus anyway, o rhan fi. Oedd well i wneud yn berson, ond mae rhai eraill well gen nhw'n wneud e ar-lein oherwydd, ti mewn y tu eich hunan o'i ti, so mae'n fwy cyfforddus mewn ffordd, a does dim rhoi teithio i'r swyddfa sy'n gallu bod yn eitha daunting mewn ffordd hefyd. Sy'n mis y poeni am traffig a stwff fel ni, so... Na. Fi'n bender di bod y person yna sydd wedi mynd am cyfweliad swydd a di bod yn streso am y parco a cyrraedd yna. Neis clywed bod yna bach o eblygrwydd i gael yn y ffordd mae cyfweliadau yn gallu cael ei gynnal yn Archwilio Cymru. Nawr, symud ymlaen, chi wedi cael eich swydd, chi wedi cael eich penodi ar gyfer fod yn yr cohort diweddara yn Archwilio Cymru. Sio beth yw i weithio yma te? Sabel dda ti gyntaf, ti wedi bod yma'n 4 mlynedd. Sio beth yw i weithio yn Archwilio Cymru? Pa gyfleoedd ti wedi gael? Dwi'n mwynhau, mae'n brysur iawn, reit full on, ond yn hefyd mae o'n dod mewn tonna, dwi'n teimlo. So, ti'n cael cyfnodau prysurach a wedyn cyfnodau tawelach. Felly fel arfer, o ddechrau Mai dan diwedd Gorffennaf, dyna di'r cyfnod lle da ni'n archwilio cyfrifon. Cyfrifon Byrddau Iechyd, Cynghora, a Llywodraeth Leol, so llefydd fatha parciau cenedlaethol. So mae'r cyfnod yna'n brysur iawn, a dwi'n mwynhau hwnna yn ofnadwy, oherwydd dwyt ti ddim yn bored o gwbl, ti'n just mynd, a ti'n dysgu lot. A wedyn, yn y gaeaf wedyn, da ni'n fel arfer yn archwilio grantia, so grantia llai a pethau fatha budd-dal tai. A wedyn, ti'n cychwyn eto wedyn, ti ar Rhagfyr flwyddyn newydd, ti'n mynd mewn i gynllunio at blwyddyn, neu y blwyddyn audit newydd, a felly mae hwnna yn wahanol eto, achos lot o waith cefndirol di hwnna, gwaith paratoi, chydig yn fwy academaidd ella, a hefyd pes chydig yn arafach. Wedyn mae o fatha rhyw gylch fel bob blwyddyn, a ti'n dod i arfer fel ti'n mynd yn dy flaen, fel mae'r cylch yn gweithio. And na, bendant dwi yn mwynhau, de. A dwi'n teimlo, maen nhw dda hefyd o ran
fatha y rheolwyr, maen nhw, enwedig efo yma dwi'n gweithio yng Nghluster y Gogledd, maen nhw'n dda am dy ddatblygu di hefyd. Maen nhw'n meddwl, iawn, ti'n dy flwyddyn gyntaf gyd i'r gwaith yma i wneud, ti'n dy ail flwyddyn iawn, da ni eisiau rhoi mwy o challenge i chdi wan, ti am wneud y cama yma. A maen nhw hefyd, fatha, ti'n cydweithio efo pawb da, so ti'n ma'n cael dy drin fel rhywun sy'n ar wahân sy'n trainee neu graddedig. Ti'n jyst yn aelod o staff a mae pawb yn gweithio fi gilydd. A swn i'n dweud na rei o'r fy ffrindiau gorau fi'n gwaith ydy fatha rei o'r rheolwyr uwch. So dwi'n mynd dim gwahaniaeth faint oed wyt ti, a dwi yn falch o hynna. Dwi wedi teimlo mewn rei llefydd, bobl ifanc yn cael llai o chwarae teg, ond yn Archwilio Cymru, bendant di hynna ddim yn wir. Da ni'n cael yr union rhaid maint o chwarae teg o pawb arall. Ac os wbath, mae yna lot o drys ni a lot o sioch di wneud yn dda da. Gwych. Meleri, yw hwnna'n atynio gyda ti fyd? A fydd ni'n diddordeb clywed hefyd, beth yw o ddydd i ddydd mewn gwirionedd i weithio fel Hyfforddai Graddedig? So cytuno'n llwyr efo profiadau sabel, ond be wedi bod yn ffodus iawn ohono hefyd yw gallu wneud placement efo'r tîm digidol am ychydig o fisoedd llynedd. Wi nawr o secondiad blwyddyn efo'r adran archwilio perfformio. So i fi dwi wedi cael yr un dydd dwywaith, mae wir wedi bod yn hectic, full on, a just dysgu lot o stwff am y sector gyhoeddus. So hwnna'n rhywbeth fi'n eitha hoffi yw just dysgu mwy am bethau. Ond wir wedi mwynhau am yr gefnogaeth wedi bod heb ei ail. A mae gweithio efo pobl o wahanol dîmau hefyd wedi bod o fydd mawr i fi. A mae gweithio'n rhithiol hefyd erbyn hyn yn golygu bod ni yn gallu gweithio efo pobl o'r Gogledd neu o Gaerdydd lot yn haws na be fydden ni sy'n y swyddfa. So, di bod gatre yn flwyddyn gyfan ddim di bod yn lot o sport, mae gallu gweithio efo pobl eraill di bod o fydd mawr i fi. Gwych. Nawr Morgan, ti heb fod mewn ma am yn hir, felly falle taw clywed mwy amdano dy brofiadau ti o gael dymdwytho a chyrraedd Archwilio Cymru, fyddwn ni moyn clywed amdano? So, oedd hyn yn y swydd cyntaf fi anyway, so efo ffaith oedd yn ar-lein, dim rydyn yn creu gwahaniaeth oherwydd mae hyn yn yr arfer i fi nawr, oherwydd dim yn gwybod unrhyw beth arall mewn ffordd. So, oedd hwnna'n iawn, ond beth oedd fi wir eisiau dweud yw'r cefnogaeth dwi wedi gael ers dechrau. Fel oedd gyda fi buddy, sef rhywun mewn cohort uwch ben chi, so efallai bod Meleri wedi bod yn buddy fi, oherwydd mae hi yn y trydydd blwyddyn nawr. A ti'n trafod gyda nhw pob diwrnod pryd ti'n dechrau'r swydd. So oedd hwn wir yn helpu fi oherwydd, os oedd unrhyw cwestiynau oedd gen i, mi jyst gallu gofyn nhw i buddy fi. A fel pethau bach hefyd, bod ti efallai ddim yn gofyn i rheolwr neu rhywun fel ni. So, oedd hwnna'n dda, a wedyn, ers i fi dechrau nawr, dwi wedi cael sgyrsiau gyda rheolwr fi yn aml hefyd, jyst am pethau bach yn dod i nabod fe. A wedyn nawr wrth dechrau'r gwaith, dwi'n mewn cysylltiad gyda audit lead fi yn aml hefyd, ac os oes unrhyw cwestiynau gyda fi o ran y waith, mae'n mwy na hapus i rhoi ffôn i fi ar Teams a cael sgwrs gyda fi a siarad fi trwy pryd dwi'n neud gwaith neu unrhyw beth. Gwych. Nawr, cwestiwn i'r tri na chi, pwy bynnag fydd y cyntaf i'r felyn. Pa un brofiad hyd yn hyn sydd wir yn stand-out i chi? Os yna rhywbeth sydd wir wedi cael effaith arno chi? Falle, Morgan, deall, sy'n gyda ti gymaint amser i hynna i ddigwydd, ond li licen i wybod, os yna rhywbeth sydd wedi stand-out, sydd wedi digwydd i chi, neu sydd wedi aros gyda chi hyd yma? Os oes nagos e? Dwi'n meddwl efo fi wan am bod fi'n dod at diwedd y contract. Yna 3 yna ni ddechrau yn y Gogledd yr un pryd. 3 yna ni yn y Gogledd, ambell un, o'na 2 yn y Gorllewin a wedyn gweddill yng Nghaerdydd. A mae gweld y 3 yna ni wedi fatha dod drwy hyn efo'n gilydd. A faint mae pawb fatha wedi tyfu o ran fel unigolion, ond hefyd o ran yn ei fatha bywyd gwaith, lle. Mae'n jyst yn rili braf i weld. A dwi'n meddwl bod mae'r 3 yna ni am wneud yn ofnadwy o dda yn y dyfodol. A dwi'n teimlo na Archwilio Cymru sydd wedi rhoi fatha'r footing yna iddyn ni
i fod yn hyderus yn ni'n yn hynna'n, hyderus yn gwaith, a bod ni gynnon ni'r sgiliau cry o gydweithio ac o gefndir technegol i allu fynd ymlaen yn gyrfaoedd wan. So, dwi'n meddwl dyna dwi wedi gweld y broses, really. Gwych. Nawr, ydych chi'n cael cyfle i ddefnyddio'ch Cymraeg o fewn eich swydd tu hwnna? Pa fath o gyfleoedd i ddefnyddio'ch Cymraeg sy'n yn Archwilio Cymru? Be wy'n ffeindio sydd bod yn neis yw mae ambell i gynghorau sir wedi bod yn gweithio arno dros y 2 flynedd diwetha, yn dibynnu pa sir i nhw. Mae ambell i unigolyn neu grŵp o bobl yn well yn nhw gyfarthrebu'n anffurfiol trwy gyfrwng y Gymraeg. Cael sgwrsau Gymraeg bod fi'n recordio'n waith yn Saesneg. A mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi bod yn neis i fi allu trio cadw yng Nghymraeg i fyny ers gadael cartre, gadael ysgol uwchradd. So ie, mae hwnna'n rhywbeth fi wir di mwynhau. Gwych. Ie, fyny fan ma'n y gogledd, mae yna dipyn ohonon ni yn siaradwyr Cymraeg, felly dwi'n ddefnyddio fo bob dydd, da. Felly dwi'n fyddi, dim bod nhw'n trio matio iaith, ond mae yna lot o hyfforddai sy'n felly dwi'n fyddi nhw un o'r rheolwyr uwch yn siarad Cymraeg, mae'r cyfarwyddwr yn siarad Cymraeg, felly o'n i'n cael one-to-one efo'r cyfarwyddwr ddoe, a mae'n reit neis bod chdi'n gallu siarad Cymraeg efo rhywun o bob un lefel. Ac ia, dwi'n gweithio lot o gyrff sydd yn gofyn am gael i archwiliad nhw drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae'n braf cynnwyd hynna. Ia, dyna ni, rili. Gwych. Nawr, beth fyddech cyngor chi ar gyfer rhywun sydd yn mynd i roi cais mewn? Tu hwnt i rhowch cais mewn, ond beth fyddech cyngor chi ar gyfer rhywun sydd yn wrthi'n ysgrifennu i ffurflen cais nhw ar hyn o bryd? Byddwn i'n dweud mae angen dangos bod diddordeb gennych chi yn y sector cyhoeddus. Oherwydd, wel, mae pawb sy'n gweithio gyda yn y sector cyhoeddus, fel yr NHS, y gynghorau, y Senedd, parciau cenedlaethol ac ati. So, mae angen diddordeb yn y sector cyhoeddus i weithio yn y sector cyhoeddus mewn ffordd. Nid synwyr i fi, gwych. Dyna chi. Cytuno efo Morgan. Hefyd, just i fod yn practical, gynnal siŵr bod chdi'n cael enw'r sefydliad yn gywir. Mae hynna'n rili pwysig. A bod chdi'n dangos bod chdi wedi gwneud y waith cartra, da. Bod chdi'n cael, mae hynna'n un peth, dwi'n meddwl. I just bydd yn practical. Don't say why, don't say what, but say why, da. Gwych. Elerys. Ond sy'n ni'n cytuno fo hwnna, a ni defnydd hefyd o disgrifio dy swydd i ddeall pa sgiliau sydd angen, ac wedyn mynd ati, fel oedd Sabel yn dweud, i sôn am yr enghreifftiau chi wedi cael y profiadau chi wedi cael o ddangos y sgiliau yna. So dyna sy'n ni'n awgrymu. Gwych. Nawr, fi'n cymryd bydd y tri na chi yn argymell, o'r sgwrs ni wedi cael hyd yn hyn, bydd y tri na chi'n argymell i unrhyw un i gyflwyno cais ar gyfer Archwilio Cymru. Ond os yna unrhyw beth arall chi moyn i roi ar draws neu i fel neges bach diwetha? O'n i'n trafod efo rei o bedwerydd blwyddyn. I ddechrau nes i feddwl, mae 4 blynedd yn hir, da. A hefyd, ti'n studio at ACA, ac yn dechnegol, ti'n gallu gwneud y mewn 2, ond be mae Archwilio Cymru'n gynnig ydy dim just bod chdi'n cymhwyso fel ACA, ond bod chdi'n dod allan ar yr ochr arall fatha rhywun sydd yn ofnadwy o employable, da. Ac dwi ti ddim just wneud yr ACA, ti'n cael gwneud ILM hefyd yn ystod y gwrs, ti'n cael lot o gyrsiau hyfforddiedig eraill, a ti just yn datblygu fel person. So, beth sy'n i ddweud ydy, os da chi am wneud cais yna, mae wertho, da, a bydd o'n gychwyn da iawn i yrfa. Gwych. Wel, diolch yn fawr iawn Sabel, a fi'n credu bod hwnna'n nodyn da iawn i orffen yn podcast ni arno.
clywed deiriau di a clywed geiriau'r tri yna chi am beth yw wedi bod i bod yn y Hyfforddai Graddedig a beth mae'r cyfleoedd yna wedi i roi i chi. Mae wedi bod yn hyfryd clywed hynna i gyd. Felly, ar gyfer pob un o'ch chi sydd yn gwrando ar y podlediad yma, byddwn ni yn annog chi i gyflwyno cais fel mae'r tri yma wedi bod yn i weid mor dda hyd yn hyn. A gallwch chi wneud hwnna trwy fynd ar ein gwefan ni archwilio.cymru. Diolch yn fawr iawn.